makanjai. Kemudian yang kedua, bagaimana juga kita memperbanyak belanja berbagi. Taperhatikan ya, Pung, ya. Iye berbagie berbeda-beda to tu pahalanna. Iye. Aja ta makkeda pada. Magi Nabitta nasidoki makkedai mega nalengi belanca keluargana. Nasaba magi? Ternyata Sayyidina Ali mengatakan orang yang memberikan belanja nafkah kepada keluarganya itu dari setiap apa yang diberikan dikali 700.000. Siaga, Pung? 700.000. Engka mopa yasa'na sebenarna? 900.000. Diberikan kepada orang, taddampengi ka iye, orang yang ada hubungannya dengan agama, seperti ustaz-ustaz, kiai-kiai, santri-santri, pakkapala Al-Quran. Itu lebih maloppo pi, Pung. 900.000. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa abdih, wa ala alihi wa ashabihi min ba'di, amma ba'du. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Tenrisedding iye wennie pada lolongekki dalle loppo. Erenatu alhamdulillah pada yaleki addisi-disingeng nennia kesempatan. Terlebih-lebih naleki Puang Allah Ta'ala hidayah. Mapperlu sampekaki, Pak, Ibu-ibu, ero yasengnge hidayah begitu mahal, masoli ladde. Sangking solina yasengnge hidayah, taddampengika Pak Desa yang hanya satu dalam satu desa, tidak bisa memberikan namanya hidayah. Pak Camat yang hanya satu dalam satu kecamatan tidak bisa juga memberikan hidayah. Bahkan Pak Bupati kita yang hanya ada satu dalam satu kabupaten, itu pun tidak bisa memberikan hidayah. Naik ke atas gubernur, bahkan presiden yang hanya satu dalam satu negara. Tabayangkanni namo presidenta de'to nulle mabbere yasengnge hidayah. Bahkan sampai kepada Sayyidul Anbiya, pemimpinnya para nabi, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabitta nabawa, Pung, to sukku, itu pun tidak bisa memberikan yang namanya hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha. Hai Muhammad, kamu tidak bisa memberikan hidayah bagi orang-orang yang kamu cintai. Nasaba magai, hidayah mutlak milik Allah yang Allah berikan kepada orang yang Allah Ta'ala kehendaki. Nigi nelori Puang Allah Ta'ala, ero tauwe yalengngi hidayah. Makanna iye wenni, Pak, Ibu-ibu, to sukkuru ladde nalekki hidayanna Puang Allah Ta'ala, sehingga kita bisa hadir salat maghrib berjemaah, menghadiri pengajian tasbih. Sukkuru laddeki iye. Nasaba akko de tasukkuruki, taddampengika, satu wenni matu, satu esso matu, lennyeki pole ki masigie. Kapan seseorang itu akan kehilangan nikmat? Ketika dia tidak mensyukuri. Akko nangga'ni rutinitas jama-jama biasanna. Kalau kita sudah katakan ini sudah rutinitas, Jama-jama biasa mua. Taddampengika, satu wettu matu tasale matu bere jamaah. Satu wettu matu tasale pengajiangnge. Nasaba magai, kita sudah tidak menganggap ini nikmat besar. Makanna akko tasyukkuruki dalle'na Puang Allah Ta'ala, pabberena Puang Allah Ta'ala tattambai. Artinna aga? Istiqomah kita dalam amal kebaikan. Tapi kapan kita lupa, apalagi sampai kufur, taddampengika. Passessa polena, mabelaki pole ke hidayah. Apalagi alhamdulillah pada saat ini kita berada di bulan Muharram. Utangnga-tangngai onnangnge sudah masuk malam kedelapan. Berarti, Pak, Ibu-ibu, di bulan ini engka tu mapa tangkalinga Yaumu Asyura. Duangngesso meni bawang. Ini Yaumu Asyura merupakan hari yang bersejarah dalam Islam, yang sunnah hukumnya untuk diperingati. Jadi engka metto tu parentana mengingatkan hari-hari bersejarah dalam Islam. Fadzakkirhum bi ayyamillah. Ingatkanlah mereka tentang hari-hari bersejarah dalam Islam. Memang hukumnya sunnah. Nabitta nabawahu itu memperingati Yaumu Asyura. Dalam riwayat Imam Muslim, qadima Nabi sallallahu alaihi wasallam Madinata. Fawajada Yahud yasumun yauma Asyura. Ero wettue takkappo Nabitta lo Madinah. Ana ero wettue nalolongengngi Nabitta orang-orang Yahudi berpuasa di hari Asyura, 10 Muharram. Akko de' nasala matu, baja arua, sengadi asera. Berarti Kemisi. Iya, Kemisi. Nalolongengngi Nabitta orang-orang Yahudi berpuasa Yaumu Asyura. Makkutanai magi mappuasa. Makkeda ero wettue di hari Yaumu Asyura, ero wettue nasalamakkangngi Puang Allah Ta'ala Nabi Musa dan Allah Ta'ala menenggelamkan Fir'aun. Nasumu syukran lillah, maka kami berpuasa nasaba syukkuruki ki Puang Allah Ta'ala. Aga napau Nabitta, nahnu ahaqqu bihim. Kami itu lebih berhak daripada mereka. Artinna aga? Idi lebih pantaski untuk memperingati dengan cara berpuasa. Tapi kanja'na pun mappuasaki sebelumnya, namanya Tasu'ah. Jadi esso Araba matu mappuasa tokki, esso Kemisi mappuasa tokki. Meloki pagenna tellungngesso, de' toga masalah. Iya. Cuman jangan mengkhususkan Jumapi. Iya. Kecuali ko puasa Senin, aga biasanya puasa Daud ki. Ini keuntungannya, Pak, Ibu-ibu, sangat luar biasa. Iya, lo sampekakki, nasaba biasanna iya pung taddampengika, lo sampekang itu yang sudah jelas. Mannessa sunna hukumna puasaki. Aga pahalanna? Makkeda Nabitta, "Ahtasibu alallah ayyukaffir sana alladzi qablahu." Akko mappuasaki di hari Asyura, maka Nabi Rasulullah menyampaikan, mengharap ka ki Puang Allah Ta'ala dihapuskan itu dosata satu tahun yang lalu. Iya pertama funge. Sebenarnya engka mopi lebih tattamba pahalanna, tapi uleng riolo. Marengngeramaki ada namanya siamu Arafah. Sebenarnya pun ini 2 bulan berturut-turut Allah berikan kita kesempatan untuk dapatkan pahala besar. Di bulan Dzulhijjah, engka yaseng Yaumul Arafah. Tupakkolengi cedde iye supaya marengngerakki. Itu makkeda Nabitta siamu yaumi Arafah. Ahtasibu alallah ayyukaffir sanalladzi qablahu wa sanalladzi ba'dahu. puasa di Yaumi Arafah. Saya berharap kepada Allah supaya diampuni dosa 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Jadi, 2 taung yaddampengi ako puasa Arafahki. Maka, makkeda panritata, orang yang puasa Arafah 9 Zulhijjah atau sesso sebelum malleppe iye taungnge, maka iye tauwe pung termasuk panjang umur. Malampe umuru'na lettu to pemeng. Nasaba magai? Makkedai Nabitta, iye tauwe yaddampengi to dosana 1 tahun yang akan datang. Aga maksudna? Orang yang puasa di Yaumi Arafah itu umuru'na malampe lettu to pemeng nampa yaddampengi, Pak, Ibu-ibu. Nah, kemudian yang kedua, ini orang Allah jaga anggota tubuhnya sehingga tidak melakukan dosa besar sampai tahun depan. Makana sukkuru laddeki, ako uleng riolo, uleng sebelumna mappuasaki di hari Arafah. Nasaba maga, insya Allah malampe umurutta, Pak. Tiba-tiba engka makkeda, "We Ustaz, de lalo mappasa, ri wettue mappasaka. Mega pangelli." Magani ro naseng. De to namarigaga, Fung, de to makkeda mateki, iyapa nannessa. Engka mopa kesempatatta supaya malampe umurutta, ada amalannya lagi. Nalekki Puang Allah Ta'ala di hari Arafah, ternyata juga Allah berikan setiap hari Jumat. Tangkalinga deceng-deceng iye, Funge. Terutama ibu-ibu e, meloki jame de namarigaga. Tidak ada larangan untuk sholat Jumat. Jadi kero tapakanjaki sempajang Jumata, Fung. Itu dalam riwayat Imam Tirmidzi, Imam Muslim. Makkeda Nabitta, yaddampengi dosata lettu Jumat berikutna. Wa ziyadatu thalathati ayyam, tattambai tellungesso. Tapahanni, Pung, ini sama isyarahnya dengan puasa Arafah. Jadi setiap majjumaki na makanja Jumata, maka naddampengi Puang Allah Ta'ala dosata sampai Jumat berikutnya. Artinya malampe umurutta lettu Jumat pemeng. Itamba si tellungesso. Berarti 10 essona tattamba umurutta. Makanna yena penyebabna, Fu, tomatoatta riolo. Magi akko esso Juma'i napassa-passa tu alena jokka massempajang Juma. Nasaba magi? Nissengi makkeda akko natarima Puang Allah Ta'ala Jumaku, iye Juma'e malampe umurukku, malampe sungekku, lettu 10 essona. Matu akko Jumasi, assempajaki si. Itaro nalekki Puang Allah Ta'ala kesempatan untuk supaya menambah umurta. Meloki si magampang. Magampang, engka magampang, Pung. Erena tu akko meloki malampe-lampe umurutta. Insya Allah akko tajamai jama-jamangnge, de to mate namo 100 taung umurutta. Aga tosi? Aja tapaja mannyawa. Aja tapaja mannyawa. Insya Allah keto mannyawa mua malampe sunge, tennanni. Nampa tu naseng tomatoatta riolo, Pung, ahli tareka e, ahli tasawuf e. Missegenna ero tu messu e. Nafasta itu, Pak, Ibu-ibu, de nengka nappisau. Akko matinroki ginjalta mappisau. De namakerja ko wenniwi istirahatki. Tapi yang namanya nafas jantutta 24 jam mesti takompa. Makanna tomatoatta riolo makkedena akko messu ero lisekiwi. Mappakkoro to ko tamai. Assikkiriki dengan hembusan nafas yang keluar masuk diiringi dengan zikir. Maka akko mannennungengngi, Pak, Ibu-ibu, de napaja parengngerata ki Puang Allah Ta'ala. 24 jam sehari semalam marengngerakki. Ini amalan-amalan supaya malampe-lampe sungetta. Engka to iye lo tambe cedde. Apa pada melo manekki je malampe-lampe sungetta, Pung. Biasanna ini sudah banyak terjadi dan saya alami bukan hanya 10 kali, bahkan lebih dari itu. Akko engka fu to malasa. Engka to malasa, kita datang menjenguk mereka. Engka tu bacana kasi napaggurukki Nabitta, dan ini riwayatnya sahih, riwayat Imam Ahmad. Iye faddongengnge, Pung, akko ibacai, insya Allah malampe sunge itu tau itu. Jadi akko jokkaki mita to malasae, usahakan kita baca iye sunnahna Nabitta. Napala maneng mo usta-usta e, Fu Imang. Iye. Jadi akko engkana to malasa tabacani, "As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyak." Ulangi, Pung, "As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyak. As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, ayyashfiyak." Artinya, as'alullah, saya meminta kepada Allah Al-Azimah, yang Maha Agung. Rabbal Arsy, Tuhannya Arsy, Al-Azim, yang agung. Maloppo ladde. Nasaba memang makhluknya Allah Ta'ala yang paling besar itu, Pak, itu Arsy. Ayyashfiyak, supaya Allah menyembuhkan penyakitmu. Jadi, ibaca iye punge kepitu, akko engka to malasa. Alhamdulillah. Dewa bonga-bonga, Pung, ini memang nyata. Cennya 10 mi lebbi tau ubaca paddongengnge, rata-rata malampe umuru'na. Iya. Akko jokka-jokka ki lo pondok e. Kore monri bole, Pung, engka yaseng kasi Tante Lina. Uleng ramalangngi nollika. Mele ero subuh. Nakkeda, "Ustaz, jokkaki yolo lo balaku, engka kasi'na neneku, manuni, makalalenni nasedding." Umuru-umuru melo mettoni 100, Pung, asereni pulona taung lebih. Jadi jokka na mitai, sisenna mabbicara ka, "Tabe, Pung, tissengka aga naseng iya, Ustaz?" Marengngerang. Makkedaka, iya to marengngerangngi kasi umuru'na, itu begitu berharga, Pak, Ibu-ibu. Makkeda meloki, Pung, malampe-lampe sungetta. Naseng, "Iya, Ustaz, tapi naseng masessa na manyawa. Iya naseng ko manreka naseng de gaga tama. Messu maneng." Messu, akko biasana foto matoatta riolo, akko engka na tau manre na messu, anrena macawe itu mate, akko de tapanre. Makanna termasuk iya, Pung, akko engka tomatoatta malasa kasi, akko tallua-luani, aja lalo makkeda messu meja, aja nani panre. Tette kasi tausahakan, tapanrewi, tapinungi. Atau minimal diimpus, aja titete bawangi, namo ini to sehat e, Pung, akko de nipanreki tellungesso laba tokki. Iya. Maka lu pidangi maga fu tasedding, masessa naseng upasirapi nyawaku, Ustaz. Lu baca iya fu kepitu e. Demi Allah, lettu makkukue, Pung. Engka mopi kasi, tuo mopi, alhamdulillah. Iya. Engka to ki Sengkang, daerah Cacca e Wajo. Engka kero keluarga kasi. Kusaleng asenna. Tiba-tiba nakenna lasa, Pung, ahli masigi to. Tiba-tiba de nulle kede-kede lalena, tapi makanja masaddangnge. Najambangi ni alena. Jadi makkedaka, "Magi Pussaleng, sehat-sehat maki?" Naseng, "Be, masessa na naseng na kedo, ujambangi na aleku." Melo moki lampe sungetta, naseng melo ladeka. Ceka naseng mate. Lupa ji mopi mabbere jamaah. Lu tane-tanemi, Pung, mudah-mudahan de nangkalinga kasi. Lu tane-tanemi, makkeda Pussaleng, "Magi pale to massempajang mabela, nengka mo macawe masigi e." Naseng mega tosi pahalanna, Nak. Padahal engka de nasipoji kasi kero. Deka aja to benci masigi e, taunna na ako de, ako to sisala perkara biasa. De to sicocok, tapi aja to benci masigi e. Lu pidangi, Pung, ako paja lasatta, assempajaki kero, naseng iya na. Iya naseng na melo ka massempajang to. Alhamdulillah, Pung, makkukue sehat-sehat ni. Padahal nisseng padani naseng alena melo mati. Dan ini terjadi, taddampengi ka, Pung, bukan hanya tiga kali, 10 kali, bahkan lebih dari itu. Iya, engka toki mario pun. Mudah-mudahan malampe mopi sunge'na. Sekitar 1 minggu yang lalu. Nasessa toni kasi pasirapi i nyawana, masessani nasedding. Utanai marenggerang mopa. Lu bacangi pun alhamdulillah tuo mopi lettu makkukue. Cuma lu sampekaki aja tabaca paddongengi aku mangoro'ni. Tattamba malampe tu ngoro'na. Iya. Jadi ini bisa menyusahkan juga orang meninggal. Akko madanni tebeni bacangi. Makanna lu pidakki onnangnge tatare-tane yolo, akko engka mopa responna, makanja mopi parengngeranna, mabbicara mopi, tabaca iye. Emmi taddampengika akko mangoro'ni memang masessani, macekke'ni lalena. Lessi bacana hung. Akko idi biasanna tu ibaca surah Yasin. Iye, biasanna idi ibaca surah Yasin. Tapi itu surah Yasin pun dua rupa gunana. Wedding mappatuo, wedding to mappamate. Tergantung niatta. Iya, tergantung niatta. Tapi ada surat namanya surat Ar-Ra'du. Iya, surat Ar-Ra'du pun. Akko tabaca itu dalam kitab Takrirat. Di dalam kitab Takrirat Sadidah, di situ disebutkan akko tabaca surat Ar-Ra'du yusahhila khurujar ruh. Namudahkangngi Puang Allah Ta'ala messu ruhta. Artinya masigaki labe. Iya. Iya pun anunnya surat Ar-Ra'du, tapi mulai dari awal sampai terakhir. Kimuruangi huruf praktek kapung alhamdulillah. Tapi perlu irisseng, iya yaseng amalang mapakke makanja pi lise'na, makanja pi keyakinatta. Namo 30 juz tabaca akurafung, akko tabacangi ki yolona to madangnge de tayakin de tanajaji. Karena ini tergantung keyakinan. Engka kisah nyata di Jawa, iya wangkalingaki gurukku Gus Ahmad pole Magelang. Maccerita kasi engka ki loppo ki Jawa pun. Akko engka tau mabburekki alena, jarang nakkatenninna warung-warung, de napaja lasanna itu tauwe. Minimal membaik. Jadi, akko engka tau setrok ga, gula ga, aga ga, akko engka nita nabacangi. Warung-warungnge nasapu-sapu mappakke pungnge. Paja lasai. Jadi, ero santri napanasarangngi. Naseng agaro naseng nabaca gurukku. Menengka setiap nabaca naseng nasapu-sapu ceddi, paji itu weh. Dan ini, Pak, Ibu-ibu, bukan hanya sekali, dua kali, sudah puluhan tahun. Jadi penasarangngi, akhirna aga? Dia menjadi khodim, pembantunna kasi kienna ye. Tujuanna aga? Supaya dia mendengarkan aga nabaca-baca gurukku sehingga pajamana lasanna tauwe. Andeppe-deppeni ro. Nangkalinga cedde-cedde engka sireke pasieng nabantu si makkai nampa napaddeppe do cilinna. Aga nabaca gurukku. Kura satu wettu nangkalinga. Aga nabaca hung? Sod. Siddimi huruf ki lalenna Qurangnge. Sod. Kemudian hurana nangkalinga ero nasapu-sapu nabarungi gurunna. Paja setro e. Nulle mallalengngi. Syarat terjepi, pajai. Nasa ulolongenni. Cenya cica minasa wangkalinga gurukku nabaca mapa'ni, berarti yemi bacana. Akhirna aga furrewe lo bolana mukka mapparatte. Aga nukkani kero makkedai ako bahasana orang pintar, ako bahasata. Menerima pasien yang sakit. Insya Allah sembuh. Jadi engkani tau takkappo. Nita nangkani nasa mammuleni. Jokka nita fu tiba-tiba nabaca bi sod. Heh, to malase fu de napaja lasanna. Bahkan tambah puru i, tambah masesse lettu ki bolana. Iya, cenya siddi dua mi tau maega tau nobati, manengka je nasa iya ceri mappolene. Akhirna aga? Ah, nulle je nasa sala parengkalinga ka kapang. Manengka lu praktekkan ero wangkalinga ki gurukku, tapi naseng iya to malase bukan tambah baik, tambah parah. Biasana tu engka tu foto malasa. Kiai Arifin Nu'man liti lo Makassar. Nappa ki tengngana lalengngi labe'ni. Nasaba magi tambah masesse puk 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 puk. Nah, Iya tau ko perjalanan jauh kasi masessa tu. Nah, banyak yang tambah parah sakitnya, nalapor ki gurunna, "Pak Kiai, kenapa ini? Saya sudah praktekkan, mabukka na praktek nasa ke desaku, kampokku." Manengka to malase lupauni ero tabacae, lubacani ero baca-bacae, depa napaja. Aga nako Pak Kiai, lise'na beda na. Iye. Lise'na pung, hakikatna, akko tajamai dengan penuh keyakinan, insya Allah jaji. Makanna tu napometto Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Ana inda dzanni abdi bi," saya itu menuruti prasangkaan hambaku. Deceng tajama yakiki jajiwi. Namo ja fu tajama ko yakiki jadi toi. Lowaleki siddi contoh, sekitar setengah tahun yang lalu. Nasaba jaji ka fukki Jambi, rewa ka kasi lo Jambi mitei ammureku kuro, engkana mate. Dikenal dulu, aga ji asenna, preman. Iye. To Kebbeng. Gurennu Kebbengnge ki daerah Jambi furiolo. Tapi mate ni kasi. Jadi, lutanaiwi. Magero ammureku ro masegga tongga ga nasai masegga tong usta pajenggo-jenggo nalalu lari. Anggotaku tu, nasai iya lari naseng. Beda sifat tongeng tu naseng. Napidaka tawi kero. Jadi, engka siddi kisah, wala hikmah pole ki ceritana. Engka to kero fu to Jawa. Ipandang entengngi kisi ki Ogi e. Iko tu naseng tokko iko. Perantau tokko, kurang topo naseng. Akhirna pung massasa. Mapellai. Makkeda ro Ogi e menaseng to sigajang. Lu tajeng ko kue naseng e. Naseng iya tajeng nak. Maka iya Jawae pun lari ni kasi jokka ki ammureku ro almarhum. Makkeda, "Futtongeng, tepak guru ka kasi melo ka kebba melo ka setta masiri ka iya ko deluani, lulayani mi." Iya ammureku futtami laleng bolana. Te manu rakko na bukku-bukku. Te manu rakko na bukku-bukku, purana na bukku-bukku, napidangi nasengke. Selagi naseng iye naseng jima-jima mutaroki kantommu, de nassaraki watakkalemu, de nanre ke bangku. Ite fu gara-gara yakingi naseng guru, guru je naseng iye. Yette bangku de tongeng nanre, napagguru ka, berarti jaji. Akhirna aga fu jokka siwetta sibere tauwe ro kasi lette-lette ro tauwe alena de madigaga. Jaji kebbengnge, nasaba mage, yakingngi. Ero nalupidakki, padahal te manu mionnangngi nalisekengngi, nabbenge-bengemi. Paling laleng atinna ro kapa makkeda to Jawa mua, anu Ogi lo newa. Tapi ternyata jadi, Pak, Ibu-ibu. Artinya aga? Keyakinan itu penting, lise'na ro. Iya. Jadi akko engka amalan nalekki tauwe, kenapa itu ada namanya ijazah, Pak, Ibu-ibu? Supaya wettunna taamalkan iye siddi yakiki. De'na to kitte-itte. Supaya mallise i jama-jamangnge. Maka tomatoakku malebbiki, nennia sulessureng malebbiki engka hadere. Kembali ke hari Asyura. Jadi, iye hari Asyura, Pak, Ibu-ibu, amalan pertama yang disunnahkan berpuasaki. Tapi makanja ako mappuasaki sebelumnya hari Tasu'a namanya. Untuk membedahi orang-orang Yahudi. Kemudian yang kedua ada riwayatnya, riwayat Imam Al-Bazzar. Riwayatna Hasan. Berarti akko riwayatna Hasan pun itu hadis yang bisa diamalkan, lupakkolingi pertama hadis sahih. Yang kedua hadis hasan. Yang ketiga hadis doif atau lemah, bisa diamalkan. Tapi syaratnya tidak sampai doif sekali atau maudhu. Jissa ga yaseng maudhu, Fung? Maudhu ini artinya palsu. Maka de panritata hadis yang maudhu, hadis yang palsu, ini jangankan diamalkan, disampaikan saja secara umum hukumnya haram. Nasaba magi nimbu-imbui tauwe. Cenya pole ki Nabitta. Minimal ada yang mengatakan ini doif, engka makkeda ini hadis maudhu, ada perbedaan. Maka akko taamalkangngi de to namariga. Tapi kehati-hatian tinggalkan. Tapi akko makkeda panritata ini hadis doif saja, tidak sampai maudhu, maka diamalkan, sepakai empat madhab bisa dalam fadail, kecuali dalam hukum itu hanya bisa dipilih-pilih. Misalnya pun dalam hukum hadisnya lemah. Doif. Namo salafi makkeda to doif hadisna. Aga, akko majjenneki lipekedo-kedo ji ciccingnge. Iye hadisna doifun. Tapi namo salafi akko majjenne nipekedo to iye. Nasaba magi sesuai dengan akalta, akko de'na mappica, de'na sajenne. Jadi hadis doif terkadang dijadikan hukum oleh Imam Ahmad bin Hambal. Nah, jadi lu sampaikan. Jadi hadis hasan ini bisa dijadikan hukum. Aga napau Nabitta dalam riwayat tersebut, "Man ausa'a ala iyali yauma Asyura, ausa Allahu sa'ira sanah." Nigi-nigi tau nataro mega nafkana, balancanna keluargana di hari Asyura, maka Allah Ta'ala akan luaskan rezeki orang ini satu tahun penuh. Sitaung penno mega dalleta. Asalkan aga tataro mega tapanrengngi balancanna kesi keluargata di hari Asyura. Nampa tu mega tomatoatta riolo melli fante, melli passero, melli fattafi, melli aga jasenna fassiro, gang maneng mega nelli. Tapi aja tosi fu mega neki boleh telli si pemeng. Assasanga tu polena. Engka mopa passero to riolo lima, depa napake melli si. Nasa yo, yaumul Asyura, de. Yang dibeli, yang diperlukan. Iye, ero yapparelluangngi, nasaba memang sunnah memperbanyak belanja. Taro mega-ega tabalanca. Nasaba nalekki lakketta, Bu, apa makkukke mega toje ibu-ibu kasi namo de nilloki lakkena macca toni massappa dui. Mandiri. Iye, nangkalenna aga senna sulara'na lakkena maccani koti-koti, maccani massappa dui, de napappada riolo. Tomatoakku malebbiki, nennia sulessureng malebbiki engka hadere. Maka kesimpulanna, pikku carana kasi iye bulan Muharram kita hidupkan dengan banyak berpuasa. Bukan hanya taddampengi kafung lupa kolingi, bukan hanya di hari Asyura saja kita puasa. Bahkan makkeda lalo Nabitta, "Afdalus siyam ba'da Ramadan syahrullah Muharram." Sekanjak-kanjakna puasa setelah bulan puasa, bulan Ramadan, itu berpuasa di bulan Muharram. Berarti semakin mega puasata ki ulengnge, Pak, Ibu-ibu, semakin makanjai. Minimal duangngesso hari ke-9 dan ke-10. Meloki tambai mega lebih makanjai. Kemudian yang kedua, bagaimana juga kita memperbanyak belanja berbagi. Taperhatikan ya, Pung, ya. Iye berbagie berbeda-beda to tu pahalanna. Iye. Aja tamakkeda pada. Magi Nabitta nasiadoki makkedai mega nalengi balanca keluargana. Nasaba magi, ternyata Sidina Ali mengatakan orang yang memberikan belanja nafkah kepada keluarganya itu dari setiap apa yang diberikan dikali 700.000. Siaga, Pung? 700.000. Engka mopa yasa'na sebenarna? 900.000. Diberikan kepada orang, taddampengi ka iye, orang yang ada hubungannya dengan agama, seperti ustaz-ustaz, kiai-kiai, santri-santri, pakkapala Al-Quran. Itu lebih maloppo pi, Pung. 900.000. Iya. Jadi, tausahakangi kita juga banyak berbagi di hari Asyura. Mudah-mudahan bermanfaat dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita. Hadza minni wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.